Palang pintu oman saudara. Foto saudara. Kan punya sendiri. Dangdut sendiri. Lagi. Urusannya, ini urusan saudara nih. Jangan banyak-banyak dah, segini aja. Palang pintu curhat. Lama-lama kalau emang itu rumah gedongan ini rumah lama, anak Belanda makannya roti. Ini rombongan dari mana mau kemana, lewatin tempat gua lu kudu permisi. Waduh, Bang. Maafin saya Bang sebelumnya Bang, kalau kedatangan saya sama Bang Pian sama orang tuanya ini jauh-jauh dari Roblong. Kalau kedatangannya kurang berkenan di hati abang-abang sama empok-empok semuanya. Sebelumnya pengen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, begini Bang, makan sekuteng di pasar Jumat. Ya. Mancing lindungnya jauh di Keramat Jati. Tahu? Saya datang sama Bang Pian sama orang tuanya dari Roblong dengan segala hormat, mohon kiranya diterima dengan senang hati. Abang mau diterima dengan senang hati. Bener. Bang, gua bilangin ame lu yang namanya senang hati banyak, tapi gua belum tahu apa yang maunya. Maksudnya apa? Bang, kalau lu makan buah kenari jangan lu telan ame biji-bijinya. Ya kesel lah. Ya kalau emang pengantin lu ame nyak babenya ame rombongannya dari Roblong jauh-jauh datang kemari. Gua kepengen tahu apa hajatnya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Pian sama rombongannya dari Roblong? Bang Pian dari rombongannya dari Roblong jauh-jauh datang kemari, dia mau nyari kontrakan kosong di sini. Buset, lu sembarangan banget. Lah gua? Kalau kontrakan di rumahnya berderet, Bang. Oh, punya dia. Punya oman. Lu punya. Iya. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Pian datang ke sini? Gua belum tahu maksud tujuan Bang Pian dia datang kemari. Bang Pian, kita udah bilangin belum maksud kita mau ke sini? Tuh, udah katanya. Udah. Lu orang sini apa orang kontrakan? Buset, lu kagak kenal gua. Lah siapa abang? Lu kagak tahu gua. Siapa? Gua tanya sama lu tuh depan gede rumah siapa? Buset, ini rumah yang gede punya lu? Gua tanya sama lu tuh rumah gede depan punya siapa? Itu punya lu? Gua nanya sama lu tuh rumah gede depan punya siapa? Iya, maksudnya punya lu? Gua nanya sama lu tuh rumah gede depan punya siapa? Iya, punya lu itu. Gua nanya sama lu. Lu kagak tahu? Lu kagak tahu. Buset, udah gendut bego. Lah bicaranya bareng dari Roblong, soe. Suhunya ruangan gua kirain punya lu. Gua tahu kagak. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Pian jauh-jauh dari Roblong datang ke sini? Gua belum tahu maksud tujuan dia datang kemari. Bang, tadi Bang Pian titip salam ke saya bilang begini, Bang. Dia punya salam bagaimana? Ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan karena perempuan yang ada di dalam kagak bakalan Bang Pian jauh-jauh datang kemari. Waduh, jadi Bang Pian jauh-jauh lantaran kemari lantaran anak juragan gue. Iya, bilangin Bang, siapa nama perempuannya Bang? Oh, Tuh, denger gak lu? lu denger kagak? Kagak. Wah. Ngomongnya pelan banget, siapa Bang? Bilangin Bang. Eki Susilawati. Oh, Susilawati. Depan apa? Itu katanya. Set. Depan Itit. Oh, jadi lantaran mau itu Bang Pian namanya babenya datang kemari. Bener. Sekali lagi gue bilangin ame lu Bang Pian kagak salah lu tanam ari-ari tapi sayang kagak ada lampunya. Maksudnya? Kagak salah Bang Pian amenya babenya ame rombongannya dari Roblong jauh-jauh datang kemari. Tapi sayang po ini udah orang yang punya. Waduh, maka nikahnya baru tadi sama Bang Pian. Ya kan gue bilangin udah ada yang punya. Emang gue salah? Oh, begitu. Nah, iya. Bang, kalau kata anak Roblong curugnya kuburan kini, kuburan Islam Bang Pian bakal ngajiin. Ya. Biar kata tuh itu udah punya, Bang Pian berkeras pengen jadiin. Bang. Tetep berkeras. Bener. Bakalan mau duduk di pelaminan. Dia udah ngebet Bang. Bang, gue bilangin terakhir kali ame lu mendingan lu pergi ke Cikini, mampir juga lu ke Senayan. Mendingan lu angkat kaki dari sini daripada satu rombongan lu pada kagak kesampean. Waduh, lu galak juga jadi orang. Ah, udah kepalang tunggal. Ini tanggung monyong. Diganti. Buset. Bang, jauh-jauh dari Roblong sampai hujan-hujanan nyampe sini lu suruh angkat kaki. Angkat kaki. Bang Pian, ayo kita angkat kaki dah, Bang. Ya, jangan Roblong mangkok lu doang. Lu bilang apaan? Angkat kaki. Ini? Ya lu tolol. Kok tolol? Maksud gua angkat kaki lu pulang, lu di situ. Oh, maksudnya disuruh pulang, diusir. Lu angkat kaki emang kagak ngerjain PR apa lu? Bang, kalau kata Bang Pian nih ibarat kata baju udah kepalang basah. Hah? Masak nasi sampai jadi bubur. Begitu. Biar kata satu rombongan mati bekalang tanah tapak nantinya Bang Pian mundur, Bang. Waduh, jadi tetep Bang Pian kagak bakalan mau mundur. Gimana mau mundur, banyak orang. Buset, masih ngajak bercanda aja lu. Jadi bagaimana? Emang ikan betutu mati ditusuk dalam kuali, abang kudu masaknya. Eh, lu lihat di sini politik punya palang pintu kagak ngizinin Bang Pian masuk sebelum abang penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi kalau pengen masuk ke dalam ada syaratnya. Oh, ada syaratnya. Kalau boleh tahu apa, Bang, syaratnya? Lalu kepengen tahu apa syaratnya? Benar. Bang kuda lumping dari Kerawang kedipin mata cari menantu. Lu pasang kuping biar terang, Bang, ada pinjamannya politis satu persatu. Yang mana, Bang? Nih. Bang kelapa hijau tusuk belati lat perahu luar jalannya. Udah banyak jago sih mati. Nih dia pukulannya. Aku bang, kalau nyontek. Buset, lu kayak ujian makanya nyontek. Bukan main. Lu sembarangan banget. Gimana, Bang Pian? Kita terusin nih. Terusin. Pantang mundur kok. Apa yang kita pulang aja kawin sama jadi Kang Salam. Terusin, Bang. Kebolehan, tonjok pukul. Kalau dia takut gua pulang lagi. Lah, lu sembarangan banget. Jadi kalau pengen masuk ke dalam kudu main pukul. Main pukul. Bang, kalau masalah main pukul tiap malam Bang Pian di rumahnya dia main pukul, Bang. Cakep. Maksudnya dia ngajar main pukul silat. Pukul tiang listrik. Ya anjir. Jam 1 sekali, jam 2 2 kali. Bang, kalau masalah bekali, kalau kata anak Roblong bilang, Bang, ikan bawal di pinggir kali, abang jual, Bang Pian bakalan beli, Bang. Bintang sawan awan dihitungin beribu satu, berapa banyak abang punya jagoan bakal dari film Abang Pian satu persatu. Maju, Bang Pian. Kalau dia yang maju siapa yang mau bayar? Makanya bapaknya udah melotot. Nih, Bang, jagoannya Bang Pian, Bang, yang bakal ngadepin. Hah? Biasa aja dong, hak. Bang Senayan jalannya lurus, pukul tong-tong kayu cereme. Nah ini ayo mau jalanin jurus. Ya abang-abang pompo, tepuk tangan dulu dong biar rame. Alay juga lu. Kalau mau mukul SMS dulu, monyong. Lawan. Lawan. Yang mana? Lawan aja, Pian suruh turun. Bang Pian. Ntar dulu. Dilawan anak buahnya Baba Jali. Anak buahnya Baba Jali yang meninggal. Ya. Nih, yang kasih ngelungin kapel. Ya. Lagi mau ngapain lu? Gua mau anterin Pian duduk di persalinan. Ah. Ngomong yang benar. Beneran. Main ujung, monyong. Tangan lu pedes banget di cabe. Ngomong yang benar. Maunya gimana? Maunya Lu gimana? mau lawan gue? Lu balik lagi gua kata. Lu kaget takut sama gue? Kagak. Nanti bibir lu pecah-pecah tenggorokan kering susah buang air besar. Buset. Gua iklan, monyong. Apa aja boleh lah. Mau bercanda lu nih hari. Begitu. Lu mau mantu lu pada sumber kelain Lu hari. pantun berani. Berani. Gua tadi mau ngomong main gendang, gua gak enak. Jadi, lu mau mantun dulu. Iya, Bang, serabut akar rumput sejajar batang kelor. begitu. Berapa banyak pakai sambut di sini bibir contor. Oh begitu, lu Iya. tes gue. Iya. Ke Tanah Abang beli sekutang dan kelor di atas panci. Maksudnya, Bang? Apaan jasa ganteng muka abang kayak kolor banci. Oh, lu nyela gua? Bang Jampang si jago dulu kumis melintang dari berbulu. Terus. Lu jadi jago ngitung malu, di mana warung lu ngutang mulu. Oh, ini hari gua gak banyak cerita, gak banyak tanya, kita adu aja punya permainan. Lu nantangin gua? Gua nantangin. Berkelahi. Berkelahi. Tonjok pukul. Terus. Jadi. Lu mau mukul apa gua mukul? Bas! Licin juga. Buset. Nah, gua mukul, Ren. Lah, kabur mulu. Mau pulang lagi gua kata lu. Oke, Res, Bang Pian. Dipegang loncat, dipegang loncat. Belo. Pas banget ujung ya. Mami tolong pegang casing masa depan. Kalau pecah gantinya susah. Tuh, gimana bang? Salah bawa jawara gua. Emang siapa dia? Bang Ayam. Nih babenya ayam. Lawan lu. Apaan sih? Lu lawan. Kan gua udah ngalang-ngalangin, Ton. Lah yang ngalangin siapa? Gua. Lah lu yang turun. Buset. Lu ngapain? Kan bantuin gua. Lah di Bang Padun doang ngalangin kan. Jangan gua teriak-teriak. Lawan. Itu bayarannya berapa duit, Pak? Dober mana ini? Tuh, gimana bang? Apaan bagaimana? Udah boleh masuk belum Bang Pian? Hah? Mau masuk kemana? Ya ke dalam. Buset, lengket banget. Lakban. Lakban, kaki lu berat banget lagi. Bukannya berat, emang untungnya lakbannya terbalik. Eh, dikit lu. Apaan dikit? Maju dikit. Bahasa mana? Lah bahasa WA. Oh, tadi main singkat-singkat. Lah iya. Apaan main? Lah kalau gua mah gampang aja daripada dur kipret. Apaan nur kipret? Lu mundur dikit gua kepret. Cuk, bukan main. Jadi abang mau gimana? Ini hari mau bagaimana aja jadi. Lah kalau saya mah dabo ribu. Lalu kan anak STM. Lah gua Wah, udah boribo lah lu. damai boleh ribut boleh. Bukan main. Lah gua kan anak buahnya Bang Jali. Ya, tukang suling lu. Yang goyangnya bikin happy. Ya. Bikin orang ketagihan. Terus udah gua nggak apa lagi. Iya. Gimana? Apaan bagaimana? Lu kagak takut sama gua? Eh, siapa lu? Eh lu asal tahu. Kenapa? Macan cium tangan sama gua. Buset, bukan main. Buaya gua suruh beli rokok. Dok, lu sebenarnya jagoan apa pelatih sirkus sih? Semua binatang bisa lu suruh. Anak sultan bebas. Yo, anak sultan. Warteg. Bukan main. Lu tahu sultan? Nggak tahu. Bisul setan. Setan. Lagu lu. Kenapa? Bicara lu dari Roblong datang kemari mau main sakti-saktian. Lah gua. Eh, asal lu tahu aja. Kenapa? Kalau gua udah melangkah dari rumah amenya babe gua, kalau belum berantem ame orang belum boleh pulang. Oh, lu jagoan. Gua belum dibayar Bang Pian. Lu malu-maluin oman lu. Lah, emang udah. Waduh, parah lu. Gua lagi kagak dibeliin bensin soalnya. Udah belum dibayar. Ntar dibayarnya pakai son. Gua. Son aja lu. Ayo sini. Apaan sih? Lah mau kelai. Oh, lu ngajakin gua berantem. Lah gua. Ya, ayo dah. Lu mau kemana? Kira SD. Lu ngeri keguguran. Gua tahu dia muter-muter ngeker. Mana yang lepasin warna biru? Mana yang lepasin warna biru? Ah, gua nggak tahu lagunya Gua lagi nyari yang lempar duit mana ini. Bang Pian, gua bilangin kalau yang namanya jagoannya Poitin ya hari kalah wajar. Wajar bagaimana? Eh, gua baru lihat jagoan dari Roblong lubang hidung ada tiga. Dua, Tiga, satu, dua. tiga. Mana lagi? Nih, Gigi. kata lubang hidung ada tiga. Lu mau gua gigit tipas? Lalu kayak curut gigit tikus aja lu. Lah orang punya lesung pipi, gua lesung gigi. Emang gigi lu renggang. Terus gigi lah lu. Lu jadi mau bagaimana? Ini hari bagaimana aja jadi. Ah! Sih, jangan pakai teriak-teriak dong. Gua mau pantun. Eh, pantun aja. Mulut-mulut Eh, gua siapa? tahu mulut lu. Bacot-bacot siapa? Bacot lu. Majalah buat lu. Masalah. Orang pada tahu. Lah anak sultan bebas. Ya, mentang-mentang anak sultan bebas aja lu. Lah gua. Ah! Ngapa sih? Jangan teriak-teriak lu. Eh gua kalau masalah begini hujan kehujanan, panas kepanasan gua. Lah iya emang lu pemulung gila. Gimana aja lu nyemungutin gelas. Ah! Jangan teriak-teriak. Apa sih? Teriak aja. Cakep aja gitu aja. Bukannya ngapain teriakan lu, buset napasnya kagak enak doncas. Kentang bukan sembarang kentang. Eh, tahu. Eh kentang diambil dari kuit. Ah. Coba-coba lu nantang. Ya. Gua kejar lu jatuh celentang. Ah. Gua masukin lu ke kurung batang. Ah. Muka lu gua tutupin kutang. Bukan main. Lembek-lembek lu. Eh bang, jalan-jalan ke tepi muara. Sisa duit tinggal ceban beli kue donat. Maksudnya? Eh baju lu boleh jawara tapi tampang lu kayak perban sunat. Basah aja gua. Lah gua. Eh tar dulu, lu temen lu enak kerja begini, lu nyender aja. Buset. Sama-sama baginya Don. Kalau mau potong ngomong. Ya. Selfie dulu, berantem dulu, soe. Ayo dah. Apaan ayo? Kebayuran lama, kebayuran baru. Eh tahu. Eh kebayuran baru, kebayuran lama. Mau ngapain mau beli celana lu? Eh daripada kebayuran baru, mendingan kebayuran lama. Ya. Sekarang kita buru-buru, kita jangan lama-lama. Lama-lama aja. Dan lu lagi ngepel-ngepelin duit, lu udah buru aja. Iya. Cuma lu muter-muter. Eh, tar dulu. Duit kembang kelapa kayaknya itu. Oh, bukan. Bukan lu. Ya keluarin lagi dah. Tuh. Lu gimana sih? Lu sini lo. Gue ya kan. Ayo mustrek. Gua tungguin lu mau lewat mana? Ayo dah. Lu pasang kebo-kebo. Kuda-kuda. Eh, kebo-kebo. Eh. Beneran lu dah. Ah. Ayo kuda-kuda. Aturan banyaknya dari sini. Ayo lu pasang. Dodol Cina. Pegangan. Ayo. Duit. Gua kira tisu. Iya. Iya. Ini itu don atuh tuh. Apaan? Duit. Eh, gua kalau masalah duit begini, gua kagak pernah ambil bayaran. Iya. Gua selalu sedekahin. Oh, buat anak yatim. Oh, weh. Kagak gua bayar lu. Kagak apa-apa, gua pulang duluan banyak. Baru bicaranya udah cash. Wah, sialan banget tuh tadi beli bensin kagak dibeliin gua. Eh, gua kalau duit begini gua kagak pernah ambil. Ini lu mau kemanain? Gua selalu sedekahin. Oh, sedekahin buat anak yatim. Anak bini gua. Sama aja. Gua lagi jihad nih. Jihad apa? Jihad. Lu beneran ngomong. Jihad. Nah, gua belain keluarga jihad. Ya bukan masalah begitu, jihad mah buat semua orang, lalu anak bini lu doang, soek. Eh, gua jihad, lu jahat. Ayo dah. Masuk ke lapangan lu. Tes, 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 tes. Buset. Bang, tar dulu, Bang. Lu Tadi apa lu? Buset, gak sopan lu. Nih tontonan yang jadi tuntunan Eh, gua lu. tadi udah kasih tontonan, lu nya bikin muter-muter, bikin sewot aja lu. Lu kagak sopan. Yang kagak sopan siapa? Berantem pakai tangan, jangan kaki. Yang pakai kaki siapa? Gua nonjok lu nendang. Gua nangkis. Nangkis lu pakai tangan. Pak, lu girang banget. Lu girang orang gua lagi marah, soalnya lu. Nangkis lu pakai kaki. Pakai tangan renggang. Buset, lu nih gua tonjok melesak lagi lu ini. Sebel banget gua udah tadi. Begini. Nih, Gua kira paha tuh. tuh kan lu ngeledek lagi. Lagi tangan lu kayak kayu dolken. Kan dari sononya begini. Bikin emosi aja lu lama-lama. Lu, pengantin kagak ada senyumnya dari tadi, senyum aja. Ya bingung. Ya beneran kagak? Sampai dia terpesona melihat tampanan gua. Ya. Tampanan lu. Ayo, nanya. Kenapa? Tuh gigi apa gigi jangkrik? Bisa aja, diam jalan. Guys, guys, ah. Lu geser apa nyender mulu? Bayaran mahal nyender. Bukan, dari tadi kita fotonya di samping mulu ke depannya. Temen lu tuh enak muter-muter di nyender. Hei, Apa? lu katanya bayaran gede. Orang hamba Allah bego. Bisa aja Bang Jali nyarinya. Bang itu oman sudare. Foto sudare. Kan punya sendiri. Dangdut sendiri. Ntar urusannya, ini urusan sudare nih. Jangan banyak-banyak dah, segini aja. Iya. Bang itu curhat. Kembang gua sendiri. Banyak gila dong lu. Ayo dah. Gua acok aja lu nih. Biarin aja penghulu udah nunggu kagak nungguin. Ini jawabannya ridho Allah, ridho orang tua. Nih, Habib ini nih. Rijak. Habib Rajak. Ayo. Hei! Yes. Mas. Udah tujuh. Nih. Nih, bang lu. Apaan buat lu? Hei! Kelahiran. Itu jatuh itu. Injek. Ada. Bohongin. Ada hilang Don. Ah, sono lu. Curang banget Don. Eh, dia jatuh, dia paling jatuh kayak kita kayak bobok celengan. Kaki lu ngapa Don setruk? Kakak nggak apa-apa. Nggak apa-apa, lu injek duitnya Son. Lu balikin. Kayak bobok celengan, dia jatuh keluar duit. Celengan apa tuh? Celengan Semar. Lu gantian bayaran sama. Yang begini. Dah suruh masuk lah. Wah, siang. Lu masuk, Waktunya makan. Lu masuk dong. Ngomong sama Bang Pian cepetan. Di sini dia denger. Ngomong. Mana Bang Pian lagi di belakang? Bang ngomong doang. Ngomong yang benar dong sama Bang Pian, sama babenya Bang Pian. Ngomong. Assalamualaikum Bang Pian, babanya ibunya silakan masuk. Lu ngapain? Kalau mau nyuruh masuk dari tadi, orang udah pada jatuh baru suruh masuk PA. Kok udah telentang lu enak banget main masuk-masuk aja. Sengkle lu. Bengong. Gua ditabok pada bengong. Baru pengantin nyengir aja, pak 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 pak. Hei, mana orangnya? Kagak ada. Gua masuk. Lawan. Mana orangnya? Gue. Hah, gede banget gemuk. Kontok bulat, bahenol. Siapa? Heh, pencinta alam ini. Siapa Bang? Gue pecinta alam. Itu ada tumbuh karang. Ini jagoan kalau diroblong ditaruh tenabang mahal. Emang apa? Itu giginya udah pada ompong. Combong. Kira gue kambing kupak. Ini mah combong. Udah lu pulang. Lah kagak bisa. Mau ngapain kemarin? Gue mau nganter Bang Pian dulu Jangan kasih masuk, bangku itu belum ada. Itu Bang. Itu bangku buat dia sama gua. Buat siapa? Buat dia sama gua. Buat Bang dia. Lu kagak salah. Gua Sembarang banget kalau mau ngomong. bicara ngomongan, gua nggak pakai tangan. Main tabok-tabok aja lo. Suruh Bang Pian begitu kata tabok. Suruh siapa? Bang Pian. Gua sakit, bego. Lah, lu sakit juga dibayar. Yang nyuruh enak ketawa aja, gua ditabokin sakit. Lalu ngapa mau? Gua dibayar, bego. Sama siapa? Au. Dibayar apa sih? Lah, tadi pada ribut sama Allah aja. Mana pempes habis di rumah. Oh jadi begitu? Masih mau masuk ke dalam juga? Lah iya. Bilangin Bang Pian, dia duduk di situ bagus semua lu patahin. Bangkunya lu patahin. Gua patahin. Duduk di ambang. Handball gua tarik. Duduk di ubin. Upin gua hancurin. Lu galak banget. Tahu aja gua. Setengah. Ada nada. Bang, Iya. kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Iya. Lu jago dari mana di sini bakal gua habisin. Eh bang, we suara tekibar. Hah. Eh muka lu tuwe, bibi lu jember. Lu ngatain bibir gua jember. Lah iya. Bilangin malu jangan cipokin gua mulu. Oh jadi abang selingkuhan emaknya dia? Emang emak dia lakinya gua bego. Ini anak gua. Oh, ini anak lu. Bukan anak setan. Gua digamparin. Berarti bener nih anak lu? Iya. Pantesan aja lu digamparin diam aja. Asli. Asli. Keluarin gigi bunyi. Bego. Bayaran 40.000 sampai begini sekali. Ini mah bukan jihad. Apaan? Penyakit. Jihad nyebelin banget. Girang banget lu, puas hati lu, kenapa gua? Puas. Gua kan baba lu. Lu siapa? Gua baba lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua gak pernah dianggap. Hah? Lah di sini lu anggap gua bagaimana sih lu? Anak lu siapa yang cebokin? Maknya. Gua. Nih, cebokin. Kapan? Oh jadi begitu? Iya. Lu kagak takut kalau di rumah bini lu jadi janda? Lu jangan begitu maunya. Gua demen liat bini lu kalau nyuci piring ngongkong. Lu perhatiin aja. Bini lu laki. Sembarangan. Bini gue kayak Chris Dayanti, lu bilang kayak laki. Udah mau mati. Bininya udah mau mati. Kayak Chris Dayanti. Mau mati. Bini lu kayak Chris Dayanti. Gua emak gua kayak Ayu Ting Ting kayak gua diam. Ayu Ting Ting yang itu tuh yang nyanyi. Kemana kemari membawa Bang Mamat. Gua nyanyi sama Sati. Ke tempat apotek. Bang nyari jangan banyak kata banyak cerita, kita buktiin aja siapa bakal jatuh duluan. Lu mau bekal sama gua? Bekelai. Kalau lu takut lu pulang. Lah gak ada takutnya gua. Nggak berani gua gamparin. bener ini? Lu bener. Kagak bercanda? Kagak. Bilangin. Kamu buka. Gitu. Ayo. Jadi. Jadi nggak jadi. Mana dibayar? Terusin nih. Terusin. Ayo. Nggak terusin takut pulang. Dibayar duit sama siapa? Ah, ngomong mulu lu. Oh, kapan bakain? Ini aku Duit mulu dipungutin. Awan bakain kita. Oke ini. Ya, kayaknya gua bakal emang ini gua tanggung nih. Apa? Babinya pengantinnya suruh maju. Panggil lo. Wah. Jadi yang minta mungkin siapa? Salah. Ya, sakit saya. Oh, bilang apa yang mau nyanyi? Bilangin, Bang Jali, semoga diberkah. Amin. Amin. Ini pengantin barokah. Amin. Rezekinya lancar. Amin. Biar cepat punya anak. Amin. Keturunan yang soleha. Amin. Gigi lompong. Emang lompong. Udah apa bener buat dia. Buat dia mah kagak bakalan. Ayo. Ini baru kali bener gua ini. Jangan lama-lama. Sakit kan? PA, bukan PA, gue bego. Tuh gue dikasih PA. Lo cewek cakep banget. Ditipu, ditipu sama ngabuntek. Tuh, gimana bang? Udah Pian, jadi hari semua? penentuan Mang Pian. Emang giliran lu. Penentu gua. Ini hari penentuan. Kalau gua jatuh duduk di sini pelaminan Mang Pian. Semua. Kongkor yang jelek. Ini jawara lu ya. Hei, rendang oli banget tau. Emang lu kagak lapar apa? 2 hari kagak pernah makan main Bang Pintu. Kan lu gimana? Pulang. Ya gimana jagoan abang depan itu? Lu mau balik lagi rombongan Bang Pian gua bilang. Ini kata Bang Pian kepalang tanggung bang. Oh jadi si Pian tetap kagak ngerti. Ini hari pokras tenang boleh buat. Bang, ini hari gua banyak bacot sama lu biji gua pasang dadu pukul tang tang kayak cereme. Maksudnya bang gimana? NL 2 jaga modal ke tonton rame-rame. Bas. Lemari jatuh lemari. Di dalam. Lemari jatuh. Mundur aja bego banget lu. Lah gua ditendang. Lu kan ada anak kecil kalau ketiban bagaimana? Ini kan bayarannya hamba Allah. Kalau ngobatin anak kecil siapa mau bayar lu? Tolong lebih awas ya. Eh, buset. Ini hari memukul lu. Lu pasang guys. Bapaknya lu sih. Bapaknya ngumpet. Kalau diputar ibu-ibu kan begini. Alah, alah, iji, iji, iji. Alah, alah, iji, iji. Orang golok dikata iji. Oh, takat. Mendingan gue duduk pengantin. Gue capek lu duduk pengantin. Mau yang ini apa yang ini katanya? Yang mana aja adi tuh. Oh, enggak bang. Dah, dah, cing, alala cing, alala cing. Naik golok potong leher lu putus, pokoknya kayak kancing. Iya. Cepetan. Wah. Kayak maling motor bang. Ya Allah, hancur begini. Lu beci kagak kuat seminggu, be. Tuh, bagaimana bang?